Бүлүлүгүн тымпын элегер тынчы 1966 сыллаакка сүбө бес мистелеги мычан огу хуян арылдан үлетин сагалаабда. Эти кемтен улан омно бүгүн сыласта хуян букем устата сити хити үлетин камнахан тухунан келер материалга көрүң. Элбах республикага билле көстө атыр бытырыхыттар дах бүлүлүгүн тымпын элегер тынчы 1966 сыллаакка сүбө бес мистелеги огу хуян арылдан үлетин сагалаабда. Олантын улатын омно бүгүн сылаахан ымычан огу хуян сотору кеминен орто мурганын белетери олурур. Быйылкы үйрәҗылыгы алта анал үрәхтә итәчи, музыкальный салаячы, психолог, оны педагог дополнительного образования, кинләре үрдү үрәхтә бастыгы категориялар, старший воспитатель Ульяна Степановна Бакалырова, сөптәк методическая көмөнү берен тахарылахтык салаян мелетер. Ымычан уянга быйылгы сылга барыта холбоон биэхин ого итилле сылжар. Ол курдук уянга элдар кангыраныгар сахалы итие сагахтара диэн бірайегі көмүскен оголору анал программандан уяатчылар ителлер. Ого этен каанын сайыннарарга масташтырга деген борустуй огус. Бу сылгы селиттен масташтанар. Ого тиле ансайыннар ары тарбакта кереми аналманы оңук шарыйны оңукча сылгы селиттен үксөң олла. Уян аан маңнай арыллыгыттан 4-1 сулустата эңкеле соок Тамара Бакалырова себедисейнен кырачаан оголор сайдалларын туһугар олоунанан кескиллээхтик үлелээбите. Кени үлелир сылларыгар кыргыттарга сааскылаана куо уолаттарга үрүң уолан уанна серсемага ырыа үңкүү күрэхтерин олохтон күн бүгүнигер диэри ол күрэхтер оннооор улуус таһамыгар тахсан үгэске кубулуйан ытыллаллар. Онтон сыньылаңга олорор ытык кыржагас Тамара Алексеевна билигин биир багасын алаак. Ого териттеден арыйы каддаара туак курдук кытаана курдук ол кынан бара үчүгей катта туакта улахан корпут таңы дет саат арылары болун. Эти курдук Тамара Алексеевна бага саната туолан сотору кеминен тымпыга аны керде билгеппеттир толору хатчылыылаак саңа ого хуяна тутуллан үлага кирери болун бу бүтүн нэхилек үрүүтө болуэте. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениеда, Бүлүлүга.